Vamos a leer Romanos capítulo 3. Haciendo un resumen, quiero decirles que en el capítulo 1 de Romanos, Pablo escribe para los que no conocen a Dios, los que no conocen iglesia, los que no conocen evangelio. Es gente que quiere ser feliz, pero no puede. Y gente que no sabe qué es lo que le falta. Es gente que adora a los animales, adora la naturaleza, adora a los astros, piensa que su destino está en los astros, en la pirámide, en la piedra preciosa, en los números. Y es interesante que ese tipo de gente tú encuentras hoy día también. Hay gente que no da un paso en el día sin leer su horóscopo. Ahora, ¿qué tiene que ver el astro que está allá con las decisiones que tú vas a tomar hoy? No tiene nada que ver, pero el creer en la astrología es una manera fácil de justificar nuestros errores. Hoy me salió todo mal porque mi horóscopo decía eso. ¿Qué tiene que ver tu horóscopo? Pero eso no es gente de hoy. En los días de Pablo, mire lo que dice. Les voy a leer solo. Este no es el texto para esta noche, pero en el capítulo 1, que Pablo está escribiendo para la gente de afuera que no conoce a Dios, miren lo que dice. A partir del versículo 21. Pues habiendo conocido a Dios, esta es gente que conoció a Dios pero no acepta, ha escuchado hablar de Dios pero no abre el corazón, no se entrega. Pues habiendo conocido a Dios, no le glorificaron como a Dios, ni le dieron gracias, sino que se envanecieron en sus razonamientos, y su necio corazón fue entenebrecido. Gente orgullosa, se envanecieron en sus pensamientos, en sus razonamientos. Profesando ser sabios, se hicieron necios, porque hay mucha gente hoy día que es considerada sabia, inteligente, doctor, famoso, y sin embargo son necios porque viven como cualquier necio, peleando con la esposa, con los hijos, usando drogas, haciendo tonterías, pero tienen título de doctor. Y aquí Pablo los está describiendo, dice gente que no cree en Dios, cree que porque tiene un título sabe mucho, y son necios. Dice, profesando ser sabios, se hicieron necios y cambiaron la gloria del Dios incorruptible en semejanza de imagen de hombre corruptible, de aves, de cuadrúpedos y de reptiles. Por lo tanto, Dios los entregó a la inmundicia de sus concupiscencias en sus corazones, de modo que se deshonraron entre sí sus propios cuerpos, ya que cambiaron la verdad de Dios por la mentira, honrando y dando culto a las criaturas antes que al Creador, el cual es bendito por los siglos. Parece que Pablo está tomando una fotografía de la gente de nuestros días, porque en nuestros días hay gente así. No, ¿qué Dios? ¿Para qué Dios? El otro día en el avión yo en el avión encuentro mucha gente interesante y como viajo horas a veces y el otro sentado a mi lado, pues tengo la oportunidad de conversar con ellos. Y alguien me dice, no, yo soy ateo. Los ateos no creemos en nada. Le digo, claro que crees. Tú tienes tu Dios. No, yo soy ateo. Yo no adoro a ningún Dios. No, le digo, sí adoras. No, pero no entiendes que es ateo. Ateo es que no tiene Dios. Le digo, sí, pero tú eres un ateo que tiene Dios. No, ¿cómo? ¿Por qué tengo Dios? Tu Dios son tus ideas, tus pensamientos. Tú adoras a tus ideas. No me digas que eres ateo. Tú crees, solo que crees en lo que tú quieres creer. No quieres creer en Dios, pero crees en tus propias ideas. Igualito, Pablo está diciendo así, en nuestros días hay gente así. No, que yo no necesito nada porque tengo dinero. ¿Tienes dinero y eres feliz? No, tu hogar está destruido, tu hijo ni te respeta. ¿Y de qué te vale tu dinero? ¿Ah? ¿De qué te vale que tienes una mansión, tienes un colchón de plumas de ganso canadiense? Dicen que las plumas de ganso canadiense dan un colchón maravilloso que nunca más te despiertas de tan confortable que es, de tan cómodo. Bueno, ¿de qué te vale tener un colchón de plumas de ganso canadiense si no puedes dormir? Tienes que tomar pastilla para dormir. Es que ese es el hombre nuestro en nuestros días. Adora, dice, en lugar de adorar al Creador, adora a la criatura, adora al sol, a la luna,
al horóscopo, a la estrella, al astro, al agua, a la pirámide, adora cualquier cosa, a la tierra. El ser humano de nuestros días se adora a sí mismo. Pobrecito. Bueno, en el capítulo 1 Pablo habla al que no está en la iglesia, el que está afuera. En el capítulo 2 Pablo habla al que está en la iglesia, que guarda la ley, conoce la ley y cree que él piensa que guardando la ley, cumpliendo todo al pie de la letra, va a ser salvo. Y Pablo le dice, no, la salvación no depende de que eres obediente, de que cumples, de que guardas. No, la salvación depende de Dios. Él te la da por gracia, Él te la da porque te ama y no te ama porque mereces. Porque, querido, nadie merece el amor de Dios. Dios te ama porque Él es amor, no porque mereces. Si tú quieres hacer alguna cosa para merecer el amor de Dios, estás perdido, porque nunca vas a hacer nada para merecer el amor de Dios, porque nadie merece el amor de Dios. El amor de Dios nos es dado gratis, por gracia. Entonces, viene el capítulo 3. Y en el capítulo 3, él habla para el de afuera y para el de adentro. Y miren cómo comienza el versículo 9. Dice, ¿qué pues? ¿Somos nosotros mejores que ellos? ¿A quién le dicen nosotros? ¿Somos nosotros, los de la iglesia, mejores que ellos, los que no conocen a Dios? En ninguna manera, pues ya hemos acusado a los judíos, que es la iglesia, y a los gentiles, que están fuera de la iglesia, y todos están bajo pecado. Y entonces el versículo 23, que es el texto para el mensaje de esta noche, dice, por cuanto todos pecaron y están destituidos de la gloria de Dios. Todos pecaron, todos. Y el versículo 10 dice, como está escrito, no hay justo ni siquiera uno. No hay quien entienda, no hay quien busque a Dios. Todos se desviaron. A una se hicieron inútiles, no hay quien haga lo bueno, no hay ni siquiera uno. Y eso vale para la iglesia aquí también. Aquí no hay uno que pueda decir, yo estoy listo para ir al cielo porque soy bueno. Porque si un día vas al cielo no va a ser porque eres bueno. Va a ser porque Dios te va a llevar por gracia, no porque seas bueno. Porque bueno puedes parecer que eres. La gente parece que es buena, pero bueno nadie es. Nadie es. Porque los hombres miran tu cuerpo, miran tus ojos, miran tu comportamiento, mira tu conducta, mira lo que haces. Pero Dios mira tu corazón y no puedes esconder tus pensamientos ni tus sentimientos. Tú puedes mostrar para la gente acciones y tus acciones pueden ser buenas, pero Dios no está preocupado con tus acciones. En primer lugar está preocupado con tus pensamientos, con tus sentimientos. Y Pablo declara contundentemente, no hay justo ni siquiera uno entre nosotros. ¿Por qué? Porque todos hemos pecado y estamos destituidos de la gloria de Dios. El otro día alguien me dijo, pero ¿qué culpa tengo yo de que el bendito Adán haya pecado? Él pecó, pues que la pague. Ahora yo nací, ¿qué culpa tengo? Y eso es interesante, ¿no? Adán pecó, ¿y por qué nosotros tenemos que pagarla? Pues él pecó, que la pague. Hay cosas así, hermanos, en la vida. En primer lugar, quiero decirte una cosa. Si tú hubieras estado en el lugar de Adán, también habrías caído. Entonces, no vayas echándole la culpa a Adán, porque tú y yo somos igualitos a él. Porque hoy día, por una tontería, estamos vendiendo nuestra familia, entregando nuestra familia. El otro día, yo tuve el privilegio de hacer el matrimonio de una chica bellísima, bellísima. Ella era bellísima por fuera, pero por dentro era más bellísima todavía. ¿Por qué digo esto? Porque ella participó del concurso Miss Universo y quedó en el 9º lugar. O sea,
Es una de las 9 chicas más bellas del mundo. Pero en la mitad del año de su reinado era en su país fue la primera, por eso fue al concurso Miss Universo. En el año de su reinado encontró la palabra de Dios. Estudió la palabra de Dios y se entregó a Jesús. Solo que entregarse a Jesús quería decir renunciar al reinado. Y renunciar al reinado quería decir cancelar contratos millonarios que había hecho con fábricas, con firmas de moda, de perfume, de carros, de relojes. Eso significaba para ella un caos financiero. Iba a quedar en la calle y no iba a tener ni dinero para pagar las multas de la rescisión de contrato. Pero ahora van a entender por qué digo que esta chica era bellísima. Porque dijo, no importa lo que yo pierda, yo amo a Jesús y no voy a postergar un día mi entrega a Jesús. Se entregó a Jesús y fue bautizada. La persona que le llevó el conocimiento de la palabra de Dios era un muchacho de la iglesia. Pues unos 3 años después me pidieron que yo hiciera el matrimonio de ellos. Y hice el matrimonio. 2 muchachos bellos. 2 años después les nació el primer niño. Un poco tiempo después les nació el segundo niño. Cada vez que yo visitaba ese país, ellos venían, me presentaban los hijitos. Una pareja bonita, feliz. Él bien empleado, ella bien empleada. Miserable pecador. Por un minuto de placer, de tontería, arruiné mi matrimonio. Porque mi esposa no me quiere perdonar. Yo quisiera que usted hable con ella. Le digo, ¿cómo voy a hablar con ella? Pastor, ella no quiere escuchar a nadie. La única persona a quien podría escucharle es a usted. Por favor, hable con ella. Le digo, yo voy a hablar con ella si ella me llama. Al día siguiente ella me llamó, llorando. Me dice, pastor, usted es la única persona delante de quien estoy llorando, porque nadie me ha visto llorar. Yo perdono a mi esposo, puedo tomarme la Santa Cena con él, puedo lavarle los pies, pero volver a ser su esposa jamás. Se arruinó la confianza y sin confianza no hay matrimonio. Le digo, pero piensa en tus hijos, pastor. Usted puede decirme lo que usted quiera. Se acabó el matrimonio. Al día siguiente hablo con él. Le digo, mira, dale tiempo a tu esposa. Has arruinado todo en un segundo, ahora dale tiempo a tu esposa. La herida está abierta, la herida está sangrando, dale tiempo. Y él lloraba desesperado en el teléfono. ¿Qué hice, Dios mío? ¿Qué hice? 1 minuto. Entonces, por favor, no le eches culpa a Adán y Eva. ¿Por qué tú por 1 minuto de tontería arruinas tanta cosa linda en la vida? Una niña embarazada, soltera, hija única, el centro de los sueños de sus padres, tantos planes para ella, los pobres papás. Ahora embarazada, soltera. Pastor, ¿qué hice? ¿Qué hice? Entonces no le eches la culpa a Adán. Todos nosotros cometemos decisiones equivocadas. Y si hubiéramos estado en el lugar de Adán, habríamos hecho la misma cosa. Ahora, sucedió en el momento en que Adán y Eva pecaron, sucedió un misterio que la Biblia llama misterio de la iniquidad. Eso no lo puedo explicar. Un día lo entenderemos en el cielo. Porque hay mucha gente que me dice, pastor, ¿qué haremos en el cielo? Una cosa les digo,
No pasarás en el cielo la eternidad toda rascándote la cabeza, la barriga, sin hacer nada. No, no, no. Habrá mucha cosa para hacer. ¿Pero qué cosa va a hacer? Ya no va a haber trabajo. ¿Quién te ha dicho que no va a haber trabajo? El trabajo existía antes del pecado. Por lo tanto, después que el pecado se acabe, seguirá existiendo el trabajo. Lo que no habrá es el efecto cansador del trabajo, que entró cuando el pecado entró. Dios le dijo, ahora el trabajo va a cambiar para ti. Vas a tener que sudar. Pero el trabajo existía antes y existirá después. Pero habrá otra cosa. Una de las cosas que haremos por la eternidad será entender los misterios divinos que en esta tierra no podemos entender. ¿Y por qué no podemos entender? Porque tenemos una mentecita pequeñita, una mente pecaminosa, pequeñita, una mente que es incapaz de comprender los misterios divinos. ¿Para qué Dios nos va a explicar si no vamos a poder entender? Te hago un ejemplo. Cuando mi hijito era pequeñito, le gustaba meter el dedo meñique en el huequito del enchufe, ¿cómo le llaman? Toma corriente. Y como el dedo de él era pequeñito, pues podría entrar. Y se achicharraba mi hijo, se electrocutaba. Entonces yo le decía, hijito, no. Pero ya me descuidaba, hijito, por favor, no. Y me descuidaba y ya estaba. Entonces un día agarré la manito de él y le dije, le di una palmada. Le dije, hijito, no, ahí no. ¿Entendiste? Y él me mira y las lagrimitas comienzan a salir. Ahora yo comencé a pensar, ¿qué será que ese niño está pensando? Pero qué malo es mi papá. El huequito tan bonito ahí no me deja meter el dedo. Qué malo mi papá. Ahora yo lo hacía por malo. Alguien me dijo, ¿y por qué no colocas, en lugar de darle una palmada, no colocas un parche ahí para que no sea tentación? Solo que yo no puedo colocar parches en todos los enchufes del mundo. Y en algún momento mi hijo, si no aprende que no debe colocar el dedo ahí, va a colocar y se va a matar. Y yo lo amo y no quiero que muera. Entonces tengo que enseñarle que no es no. Sí, pero ¿por qué no le explicas? ¿Qué tendría que explicarle? A ver, hijito, si colocas el dedo ahí, el polo positivo se va a juntar con el polo negativo. A un niño de 8 meses que está gateando, me va a entender. Pues la misma cosa ocurre con Dios y contigo. ¿Para qué te va a explicar? Si tu cabecita no va a entender. Pero explícame, no lo vas a entender. Pero durante la eternidad, y ese será privilegio de los que vayamos con Cristo, porque si tú te quedas, pues tú nunca vas a tener explicaciones, pero cuando vayas allá, toda la eternidad, Dios te va a explicar los misterios que son misterios ahora y que no entendemos, pero un misterio es el misterio de la iniquidad. ¿En qué consiste este misterio de la iniquidad? Mira, Adán y Eva, antes de que pecaran, ellos tenían naturaleza perfecta. ¿Qué cosa quiere decir naturaleza perfecta? Ellos tenían tendencia a hacer el bien, propensión a hacer el bien, inclinación a hacer el bien. Para que Adán y Eva hicieran el bien, ellos no tenían que esforzarse. Eso era natural, así como para ti es respirar. A ver, ¿quién se esfuerza aquí para respirar? Nadie. Tú piensas para respirar, ahora voy a aspirar, ahora voy a expirar. Ahora, no, tú no piensas, respiras natural porque eso es natural. Eso era la obediencia para Adán y Eva antes del pecado. Obedecían porque era natural. Eso brotaba así normalmente de ellos. Ahora vas a preguntar, ¿y por qué pecaron entonces? Es que la obediencia de Adán y Eva tampoco la vamos a entender, la desobediencia. Ellos para pecar, de cierta manera, tuvieron que ir contra su naturaleza. Porque la tendencia de ellos
era para obedecer. ¿Por qué se fueron para aquí? De cierta manera forzaron su naturaleza. Pero cuando vayamos al cielo vamos a encontrar a Adán y Eva. Y yo no sé ustedes, pero yo lo voy a llevar a Adán a un lado y voy a decir, siéntate aquí, explícame. Porque yo pequé, porque yo tenía tendencia al pecado que tú no tenías. ¿Por qué cometiste la tontería de irte contra tu naturaleza? Ese es el misterio de la iniquidad que no vamos a entender, pero que allá pues él personalmente nos va a explicar. Pero el asunto es que cuando Adán y Eva cometieron el primer pecado, sucedió otro misterio. Perdieron la naturaleza perfecta y adquirieron una naturaleza extraña llamada naturaleza pecaminosa. ¿Y qué es eso? Lo contrario de la naturaleza perfecta. Ahora ellos tenían inclinación al pecado, propensión al pecado. Ahora el pecado era natural. Y eso pasó de generación en generación. Nosotros cuando nacimos ya no vinimos al mundo con la naturaleza de Adán y Eva antes del pecado, sino con la naturaleza de ellos después del pecado. O sea, desde pequeñitos ya traemos la inclinación a ser malos. Somos egoístas por naturaleza. Si tú tienes un hijito de 1 año, 2 añitos en el brazo, y puedes mirarlo y pensar, pero no, ¿cómo mi hijito va a ser un egoísta, pecador? Es, aunque no quieras aceptarlo, es. Todos somos desde que nacemos, por más chiquitos y bonitos que parezcamos. Somos pequeños y bonitos egoístas. Y te voy a dar la prueba. Dale la mamadera, no quiere. Ofrécela al otro, ahí quiere. Y tú dices, ah, qué bonito. Sí, qué bonito. Pero qué bonito qué. Ese es el egoísmo que viene. Y que es el padre de todos los otros pecados. Porque ¿por qué el hombre traiciona a su esposa? Por egoísmo. ¿Por qué roba? Por egoísmo. ¿Por qué maltrata? Por egoísmo. El egoísmo es el padre de todos los otros pecados. Cuando somos niños, somos egoístas auténticos. Nos mostramos como egoístas. Pero a medida que vamos creciendo, aprendemos a disfrazar nuestro egoísmo. Y te hago un ejemplo. Coloca en una mesa 6 pedazos de, ¿cómo le llaman ustedes? Torta, pastel, de cumpleaños, ¿cómo le llaman? Tarta. Coloca 6 pedazos de tarta en una mesa y 5 niños. Cada uno agarra su pedazo y come lo más rápido que pueda. ¿Para qué? Para agarrarse el pedazo que está sobrando. Egoístas, auténticos, se muestran egoístas. No tienen vergüenza de mostrarse egoístas, pero vamos creciendo. Ahora coloca 6 pedazos de tarta en una mesa y 5 adultos. Cada uno agarra su pedazo y come con toda delicadeza. Y acaban, y cada uno mira el pedazo que está sobrando. Cada uno mira el pedazo. Entonces uno dice, tú, no, tú. No, tú, no, tú. Pero todos, en el fondo del corazón, como no se murieran estos 4 aquí para... ¿Tú te das cuenta? Seguimos egoístas como éramos de bebito con la mamadera, como éramos a los 5 años con el pastel. Solo que ahora ya somos adultos y hemos aprendido a disfrazar nuestro egoísmo. Nos volvemos hipócritas, por más que la palabra te parezca dura, porque 2 amigas se encuentran, 2 amigas de primaria se encuentran 20, 30 años después ya casadas, se encuentran, se abrazan, ay, qué linda estás, mira, no has cambiado nada, dame la receta, ¿cómo estás, joven? Y cuando se despiden, esta sigue aquí caminando con su esposa y dice, oye, ¿estás viendo cómo está gorda y fea? Ahora dime, ¿estoy inventando alguna cosa o esa es la realidad de la vida? Pues ese es el egoísmo propio.
Entonces, ¿qué es lo que Pablo dice? Todos somos pecadores. Y al ser pecadores hemos perdido, hemos sido destituidos de la gloria de Dios. ¿Qué cosa es ser destituido de la gloria de Dios? ¿Qué cosa es la gloria de Dios? La sierva del Señor dice, la gloria de Dios es su carácter. Entonces lo que Pablo está diciendo aquí es que hemos pecado todos, no hay justo ni siquiera uno. Isaías dice, desde la cabeza hasta los pies todo es llaga podrida en nosotros. Isaías dice, cada uno como cordero se fue por su camino. No hay justo ni siquiera uno, todos hemos pecado y hemos perdido el carácter de Dios. Ese carácter original que era un carácter abnegado, un carácter de amor, un carácter comprensivo, un carácter perfecto, porque fuimos creados a la semejanza del carácter de Dios, con el mismo carácter de Dios que se reflejaba en nuestra vida. Eso perdimos con la entrada del pecado. Ahora somos una caricatura del carácter de Dios. Ahora somos egoístas, ahora somos nerviosos, somos miedosos, ahora somos agresivos, y cada uno inventa la disculpa para decir, no, yo es que tenía que decirle la verdad. Sí, tenías que decirle la verdad, pero nadie se ofende porque le dices la verdad. Las personas se ofenden por la manera como les dices la verdad. Porque no es solo decir la verdad, sino cómo la dices. ¿La verdad como un palo o la verdad como un bálsamo? Hay muchas maneras de decirle a una persona que es fea, porque si tú me dices que es feo, me vas a ofender. Que soy feo, me vas a ofender. Pero si me dices que soy bonito, pero no tanto, no me vas a ofender tanto. Hay muchas maneras de decir la verdad. Pero ¿qué pasa? Ahora nosotros tenemos el carácter deformado de Dios. A veces la gente ya no puede decirnos nada. Somos tan sensibles. Ay, si alguien me dice algo, ya no puedo perdonar. Y cuando no puedo perdonar y cuando no perdono, ese rencor que guardo en mi corazón no le hace nada al otro. Pero a mí me va destruyendo, me va envenenando todos los días. No me deja dormir. El otro ni se acuerda lo que me ha dicho, pero yo estoy aquí. Pero ¿por qué somos tan sensibles en la vida? Es que ya nuestro carácter está deformado. Ese no me gusta. Ese es muy hablador, ese es muy mentiroso, ese es muy orgulloso. Le comenzamos a colocar placa a todo el mundo. ¿Y tú? Yo soy el perfecto. No, querido. Tú tienes que aprender a aceptar a las personas como ellas son. Porque las personas te aceptan a ti como tú eres. Y si todos nos aceptásemos como fuéramos, no estaríamos peleando. Y seríamos felices. ¿Por qué no somos felices? Porque ahora nuestro carácter, la gloria de Dios fue destituida de nosotros. Nuestro carácter nos torna infelices. ¿Por qué pierdes los empleos? Porque tengo mala suerte. Y porque tienes mala suerte llegas tarde todos los días al trabajo. Sí, pero es que me pagan poco. Porque te pagan poco llegas tarde al trabajo. Y porque llegas tarde al trabajo pierdes el empleo. Y todo eso porque tienes mala suerte. ¿Tú te das cuenta? ¿Por qué no te levantas más temprano? ¿Por qué peleas con tu jefe? ¿Por qué tratas de oprimir al patrón, al trabajador? ¿Por qué? Y lo peor, algunos no se dan cuenta de su carácter, otros sí, y quieren cambiar, y lloran para cambiar. Y dicen, Dios mío, yo no quiero ser así. Pero pues no puedes. Te controlas. Un día, 2 días, una semana, un mes y de repente explosiona el volcán. Y en el Perú decimos, se me salió el indio.
Y en Alemania dice, se me salió el alemán. Y en España se me salió el español. Y en Rumania se te salió el rumano. Pero un día tendrá que salir el cristiano. Y cuando salga el cristiano, ese no va a pelear, ese no va a gritar, ese no se va a resentir por cualquier cosa. Estaré hablando esta noche para alguien que salió de la iglesia porque alguien no lo saludó en la iglesia, porque alguien chismeó de él en la iglesia, porque alguien no lo trató bien en la iglesia. ¿Tú te das cuenta de la sensibilidad? Y otra cosa, lo peor es que a veces nadie nos dijo nada, sino que nosotros imaginamos que nos está diciendo. Vemos que dos están conversando, miran a mí y siguen conversando. Y ahí yo comienzo a pensar, ¿qué estarán hablando de mí? Y sonríen. ¿Por qué estarán riendo? ¿Qué estarán diciendo de mí? Ellos están hablando del partido final de la Eurocopa, no tiene nada que ver contigo, pero tú ya estás inventando tus fantasmas. Dos tipos estaban caminando en dirección opuesta un día y se encontraron, se saludaron y otro le dijo, hola amigo mío. Y cuando se despidieron el otro se quedó pensando, ¿por qué me ha dicho amigo mío? Somos amigos, pero así tanto como para que me diga amigo mío, ¿no? ¿Por qué me dijo amigo mío? Mío, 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 miau. El gato dice miau, pero ¿qué tiene que ver yo con el gato? Miau, miau. El gato toma leche, la leche viene de la vaca. La vaca tiene cuernos. Ay, ya sé, este me dijo cornudo. Ríete, pero hay gente así. No le puedes decir, si le dices algo, ¿por qué le dijiste? Si no le dijiste, ¿por qué no le dijiste? ¿Cómo se puede ser feliz en la vida así? En el propio hogar se pelea por tonterías. Pero ¿qué pasa con el evangelio? Cuando el evangelio llega a tu vida, comienza a transformarte. Y el mejor ejemplo de esa transformación es un hombre llamado Juan. ¿Te acuerdas cómo él era el apodo de Juan cuando se acercó a Jesús? ¿Cómo le decían? El hijo del trueno. Imagínense, para que a alguien le pongan de apodo el hijo del trueno, el tipo no debe haber sido una mansa palomita. El hijo del trueno, el tipo era un terrible hijo del trueno, explosionaba por cualquier cosa, egoísta, codicioso, egoísta y ambicioso, porque quería, cuando Jesús estableciera su reino, él quería ocupar el lugar derecho o izquierdo. Ambicioso y cobarde, porque ni siquiera fue a Jesús y le dijo, Señor, cuando establezca tu reino, dame el lugar derecho, sino que fue a la mamá, mira, para que la mamá fuera Jesús. Ese era Juan, el hijo del trueno. Pero cuando Juan llega a ser viejito, como ya lo encontramos en la isla de Patmos escribiendo el libro de Apocalipsis, ¿cómo es su apodo ahora? Ahora ya no le dicen el hijo del trueno, ¿cómo le dicen? El discípulo del amor. Mi pregunta es, ¿en qué momento el hijo del trueno se transformó en el discípulo del amor? A ver, Juan, ven, explícanos. ¿Cuándo fue? A ver, dinos la fecha exacta en que dejaste de ser hijo del trueno y pasaste a ser discípulo del amor. No va a poder. ¿Y sabes por qué? Porque tú jamás puedes decir, yo cambié tal día. Tú puedes decir, tal día me entregué a Jesús, pero no tal día cambié. Tú te entregaste a Jesús anoche. El sábado en la noche viniste aquí, te entregaste. Tú vas a recordar siempre el día cuando le entregaste la vida a Jesucristo. Pero vas a descubrir hoy, mañana, pasado mañana, que tu vida no cambió. Te entregaste a Jesús, pero tus intenciones no cambiaron. Te entregaste a Jesús, pero la fiera está dentro. Y ahora viene el camino de la vida cristiana. Es un camino largo,
en el cual el Espíritu de Dios va trabajando y va cambiándote. Porque Dios te encuentra piedra bruta, pero no te ve como la piedra bruta que eres, sino te ve como el diamante que vas a llegar a ser, transformado por su amor. Eso es lo maravilloso de Dios. Él no te ve pecador como eres, Él te ve como lo que vas a ser si te dejas transformar por su amor. Y Juan fue eso. Fue a Jesucristo y se agarró de Jesús. Y Jesús lo fue cambiando, lo fue cambiando, lo fue cambiando. Y si tú cambias, tú no te vas a dar cuenta. Pero ¿sabes quién se da cuenta? Las personas que viven contigo. Las personas que viven contigo, sí, dicen, ¿qué le está pasando? Está cambiando. Está cambiando. Pero el que está cambiando no se da cuenta. Ahora es interesante, cuando tú dices, yo estoy cambiando, yo ya he cambiado, es porque nunca has cambiado. Porque el que verdaderamente está siendo cambiado, cada vez que se acerca más a Jesús, más imperfecto se ve. Allá en Río de Janeiro tenemos la estatua del Cristo Redentor. Es una estatua gigantesca que si tú llegas abajo eres un granito de arena delante de esa estatua. Pero cuando tú estás en el centro de Río de Janeiro y ves a la estatua es chiquita ahí. Pero cuando tú te acercas a la estatua, el chiquito eres tú porque la estatua es gigantesca. Igualito es con Cristo. Cuando tú estás lejos de Cristo, tú te ves bonito, lindo, perfecto. Pero cada vez que te acercas más de Jesucristo, ahí te das cuenta cuán diminuto eres, cuán imperfecto eres. Porque ahí tú ves la dimensión gigantesca del Señor Jesucristo. Pero no te desesperas, sino que te entregas a Él y le pides que Él transforme tu corazón. Y tú no te das cuenta que estás cambiando, pero la gente que está a tu lado se da cuenta que estás cambiando. El otro día, en una empresa había un hombre mujeriego. Tenía era una empresa de 400 hombres y mujeres trabajadores. Solo en la empresa él tenía 2 amantes. Y lo interesante es que una de ellas no sabía que la otra también era amante del tipo. El tipo era hábil, ¿no? Hábil para driblear. Dribleaba mejor que Messi. Porque en la misma empresa, trabajando juntos, las dos no sabían una de la otra. Y él tenía la titular en casa, la esposa. Mujeriego, ateo, no creía ni en Dios ni en el diablo. Borracho, porque no había una comida que no tomaba sin bebida. Cualquiera que lo mirase a ese, no, ese nunca va a cambiar. Ese está perdido para siempre. Pero un anciano de iglesia que trabajaba en la empresa aceptó el desafío y se fue acercando, conquistó el corazón de él. Y en un momento de necesidad, porque la esposa le descubrió las 2 amantes y le dijo, chao, me llevo a mis hijos, se acabó el matrimonio. Ahí él se arrodilló, perdóname, que no, se acabó el matrimonio. No, que yo te amo, que sin ti no puedo vivir. Ahora, ¿por qué será que el hombre dice así? Sin ti no puedo vivir y se va andando con otra mujer. Pues si no puede vivir, ¿cómo es que traiciona? Pero es que el hombre pecador que no conoce a Jesucristo es así, pues. Y ahora la esposa lo descubrió. No, ya se acabó. En esas circunstancias, desesperado, él va a su amigo, el anciano de iglesia, y le dice, ayúdame. Digo, pídele perdón a tu esposa. No, pero ya le pedí. Pídele más. No, ya le pedí. Pídele más. Dice, tú no conoces a mi esposa. Toda la noche me ha arrodillado, le he pedido perdón, llorando, que me dé una oportunidad. No me va a dar. Pero ¿cómo no sabes? Pídele más. No, tú no conoces a ella. Mira, yo la he traicionado muchas veces. Y siempre que descubría, la pobre lloraba. Ahora no lloró. Me miró así, fríamente. Y me dijo así, te he aguantado toda la vida, pero ahora se acabó. Y yo sé que ahora sí se acabó. Necesito que me ayudes. Entonces él le dice, entonces vamos a orar.
pero este ateo no cree ni en Dios ni en el diablo, no cree en nada. Y le mira al amigo y dice, sí, amigo, pero es que tú sabes que yo soy ateo. ¿Quieres salvar tu matrimonio o no? Sí, sí quiero. Entonces vamos a orar. Sí, pero yo no creo en Dios. Pero tú no vas a orar, yo voy a orar. Y yo sí creo en Dios. ¿Quieres que ore por ti? No, sí, por favor, ora por mí. En la hora de la necesidad del hombre. Y ahora el hermano le dice, ven, vamos a la iglesia. No, pero mira, por favor, a la iglesia no, porque yo soy ateo, yo no creo en iglesia. ¿Quieres salvar tu matrimonio o no? No, sí, sí, entonces ven a la iglesia. Pues si en la hora de la necesidad el hombre hace cualquier cosa y el ateo entra a la iglesia. Y ahí la iglesia lo recibe con amor, con cariño. Y en la convivencia con la iglesia, él conoce la palabra de Dios, encuentra el camino de la salvación, se da cuenta de por qué era un miserable pecador que traicionaba a su esposa. Se da cuenta que él solito no va a poder, se da cuenta que solo Dios puede cambiarlo y llora delante de Dios y le dice, Señor, cámbiame. Yo amo a mi esposa, amo a mis hijos, yo no quiero perder a mi familia, he cometido errores porque yo no te conocía, pero ahora te conozco, Señor, ayúdame, ayúdame, ayúdame. Y pues Dios lo fue cambiando, cambiando. Y vuelvo a repetirte, la persona que está cambiando no se da cuenta, pero la esposa se empezó a dar cuenta. Algo le está pasando a mi esposo. Y él todos los sábados salía en la mañana y solo volvía en la noche. Y volvía feliz y diferente. Ahora daba atención a los hijos, ahora ya no llegaba tarde del trabajo porque ya no tenía mujeres, ya llegaba temprano. Ahora un día la esposa lo ve lavando los trastes ahí, los platos sucios, y la esposa, pero este tipo nunca metió la mano en la cocina, ¿qué le estará pasando? Y lo ve cada vez diferente y diferente. Y un día pues la esposa no aguanta y le dice, oye, ¿qué te está pasando? ¿Cómo que me está pasando? Estás cambiando. ¿Cómo estoy cambiando? Estás diferente. Eres el hombre con el que yo soñé. ¿Qué te está pasando? Estás haciendo algún tratamiento psicológico, ¿no es cierto? Él le dice, más o menos. ¿Quieres ver? Sí. Ven conmigo el sábado. ¿A dónde? No te voy a decir, ven conmigo el sábado. Ella fue el sábado, entró a la iglesia. Hoy día ese hombre está bautizado, la esposa está bautizada, el hijo mayor de 12 años están bautizados, los tres. Hoy día son felices. Hoy día él no necesita andar buscando mujeres. Hoy tiene un hogar feliz, porque cuando Jesús llega a tu vida, lo primero que hace es comenzar a ordenar tus sentimientos. Saca el miedo de tu corazón, te coloca la confianza, te coloca el optimismo, te coloca la humildad. Ya no te resientes por cualquier cosa, ya no estás queriendo que todos sean como tú quieres. Aprendes a aceptar a las personas y acabas siendo feliz. Porque yo les digo una cosa esta noche, ser feliz es la cosa más fácil, vivir es la cosa más fácil. El problema es que tú complicas la vida, cuando la vida es simple de ser vivida. ¿Por qué quieres que todo salga como tú quieres? Acepta la vida como ella es. Haz lo mejor que tú puedas para construir la vida, pero acepta a los otros como son. Pero eso solo Jesús lo puede hacer en tu vida. Y es por eso que tenemos que rendirnos a Jesucristo. Y por eso esta noche quiero invitar a todos y decirles, si ustedes esta noche quieren decir, Señor, cámbiame. Yo quiero que me transformes. Yo estoy en la iglesia, pero necesito que me transformes.